Ibá RNC News, aijja 3 tarík Marc 2015, mongolbaror hóbor. Mui Muhammod Yunus Muhammod Yusuf. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. RNC News ottún Rohingya hóboror surhí. ARU Congress Chairman Doktor Taher Muhammador hétab. Muhammod Salim entekal óiye Malaysiar modde. Bormar modde uggwá sahábire 7 bosór ziyól maijjé. RNC News ottún Rohingya hóboror tafsil. Goto cónibare Mokka Mukarramar modde ARU DG Wakaruddinor istekbaliyar modde di ejlas óiye, here bohút beci lidar ókkole nizor nizor ezhare héyal goijjé. ARU Congress Chairman Doktor Taher Muhammod Siraj koumore hétab goríyore hoiyé de, Rohingya koumore duiyán ekkán zoruri message dibálla saidde ki, Borma hókumotor ei boyan ibár zoriya ze pressure gán Rohingya koumor bútore aiccé, añí hoóite saidde ki, ibá siyasi faisala, ibá hoto gir tobdil óit fare, bodola bodoli óit fare, ibár maijjé beci ferecani nogoríbálla, húciyari táibálla, sóhi bábe jinis gánore buzíbálla kucíc goríbálla. Ei hotá gán tarare hoóite sair, yar bade ar hokkán hotá hoóite saidde ki, tarare ze cómor maijjé kath ibá loi félaibo. Lonor baade fúañre fúañre taráttu arekkán kath maga foribó. Hámaká maga foribó. Kath yían óilde ki, zibá golap ful rongor kath asé, sizi kepsiya buli hoó, kath yían maga foribó. Ar fúañre fúañre éçe añárar koumiyot Rohingya lekíbálla hoó foribó. Ar Bangali lekító saá de gile añára Bangali lekíbálla honó cómoi razi nái de, ei jinis yían hoói diya foribó. Tar baade yó zodi hókumotor department ókkole Bangali lekíbálla zodi mojburi goré de gile, e hotá hoó foribó de ki, añáráre Bangali nolekíyo, hom az hom añáráre háli zaga yían, koumiyotor zaga yían háli rakíyore añáráre kath do, endilla hoó foribó. Ar éçe ei naingenta, fiu naingenta hoódde íinolla dorhásto nogoráiyore, ei naingenta hoódde fiu naingentalla dorhásto goráibálla kucíc gorédde, íinor maijjé dorhásto nogoríyore, fom nombor 2 nombor buli hoó, ei 2 nombor fom yíanore fill up goríyore, zibá golap ful rongor kath asé, yíanolla dorhásto goríbálla buliyore hókumotor departmentore hoóibo. Toi endilla goríyore hoói za foribó, beggúnottú buzáiyo za foribó, beggúnottú mozbut ói tíyai táa foribó. Incáallah, nizor hókor uore, nizor right or uore nize mozbut ói tíyai tákile honókiye kissú gorí nofaribó, domki dit faribó, lekin domki ine kamiyab noóibo, lekin añára Rohingya koumottú buzí fara foribó, domki ine kamiyab noóibo de. Himmotor sáte zendilla niki census or time or maijjé ek awaz óire kamiyab óiye, endilla six point action plan or maijjé ek awaz or zoriya fail gorí faijjé. Incáallah, ibar maijjé yó mozbut ói aile añára óli deká thiyan, ziyán sizi kepiya hoó, ziyán añára sair, añára Rohingya koumiyot loiyore fai zaiyum biiznillah, añára Rohingya ground ot asé de ínottú ettefak táa foribó, ek awaz táa foribó. Rohingya zedún lidar ókkol asé, ítarattú no fura koumore buzái diya foribó de ki, hámaká nizor right or uore, public nizor right or uore mozbut táibálla, Rohingya koumiyotottú noloribálla, Bangali noloibálla, 2 nombor fom fill up goríyore, óli deká thiyanolla cók goríbálla, domki dile domki yíanore kobul nogoríbálla, yíanor maijjé beggúnottú toiyar táa foribó, murubbi ókkoltú buzái diya foribó. Añí yó ei jinis yían message aijja bái ókkolore foóñsair, acá gorí zedún maincé fúinne, ítara yían mozin amol goríbo, nodoraibo, himmotor sáte tíyaibo, doraiyore kissú Borma Moge nogoré de nái, añára nodoraile yó incáallah añáráre kissú gorí nofaribó, cámne maramari haçahaçi gorí nofaribó, himmotor sáte beggúnore tíyaibálla añí dawot dim. Ahér modde Intezamiya Majalis Icrafir torofottún DG Wakaruddin, Congress Chairman Doktor Taher Muhammod Siraj, Assistant DG Sheikh Abdullah Marufore jaiza loiyore izzot gorá giyé. Baad me e lidar íne intezamiyar beci cúkuriya ada goijjé, hás gorí intezamiya Moulana Abdul Hafiz, Moulovi Muhammod Naim Hussain, Sheikh Nurul Amin, Said Din Muhammod, itarar cúkuriya beci ada goijjé ar enamat loiyore tarare nowaijjé. Kiyoktor Zaillafara Muhammod Salim, bafor nam Muhammod Kasim, umor 35 bosór, 5-6 bosór age Malaysiar modde hijrot gorí giyé goi. Selangor Sungai Buloh fekthírir moiddé kam goré. Goto raitta Cínar moiddé olfo gorí bic ar Cínar zoler bili hoi uggúa malai kilinikor moiddé zai dabai goittó giyé. Kilinikor moiddé dhaktore cek ap gorí baade uggúa injekcon der, injekcon híba addán no zai, Muhammod Solim de asé Khaleke Hakikir loge zaiyóre mille goi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Postmortemor riportor mutabek dhaktor ókkole hoiyé de iín dhaktoror golti injekcon laganor zoriya óiye de. Ethnic Rohingya Community of Arakan Malaysiar modot loi pulisor moiddé kes doroj goráiye. Ar ethnic komitir zimmadare murdaware zimma loi soporde hák gorí fille. Hóboror mutabek híbar ahaliya tinnúa fua loiyóre goto hailla Malaysiat foóñiccé goi. Goto conibare Bormar hókumote uggúa sahafire 7 bosór ziyól maijjé. Sahafi uwar kusúr óiye de híbaye Facebookor moiddé ar Twitteror moiddé Bormar agor larái óiye de laráir kissú fotu mozakiya torofore tuillé. Hákikotor moiddé midiyar konó kimot Bormat nái. Ar midiyar azadi hoóde iín foóilayo nuaccíl, ehóno nái. Nam ene jomhúriyot, jomhúriyotor gan gadde kam ehóno foujir soler. Yar age yó kouggúa midiyar maincóre ziyólor moiddé bon gorí diyé. Ar ze mulukor moiddé midiyar azadi noóibo, hókumot nizor morzi loiyóre koumor fore zulum gorát táke. Honó uggúa midiya zodi hókumotor zulumor hélaf sóhi kotá kuwá ya leká lekédde óito gele hítare ziyólor moiddé bon táa fore, iín tarík gowá asé.